Mari kita lanjutkan acara yang selanjutnya, yaitu acara inti Mau'izatul Hasanah, yang hal ini akan disampaikan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Zakaria Mahrus. Kepada beliau kami menghaturkan. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى آله وأصحاب سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، حضرة المكرمين، sadhâjâ para masyayikh, para alim ulama, para habaib, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, wabil akhas ajunan sè molja Hadratal Habib Al Habib Ahmad Assegaf, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, kajhughânan ajunan sè molja Hadratal Habib Al Habib Ahmad Baharun, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, kajhughânan ajunan sè molja Al Habib, Hadratal Habib Al Habib Hasim Assegaf, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, atalallahu baqa'ahum fis sihha wal afiyah. Amin, Allahumma amin. Kajhughânan ta' katinggalan para tokoh masyarakat, wabil akhas Bapak Bupati Banjar, Haji Saidi Mansur, S.I., Kom, yang kami muliakan. Tak ketinggalan pula ajunan sè molja Wakil Bupati Hadratal Habib Al Habib Said Idrus Al Habsyi yang kami hormati, kajhughânan Bapak Camat Sambung Makmur, Yuana Karta Abidin yang kami muliakan, beserta para masyayikh, wabil akhas pengasuh Pondok Pesantren Al Ihsani Kiai Haji Khatibul Umam, beserta pengasuh At-Tahiriyah Kiai Haji Hasan Baihaqi, S.Ag., sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, para seppo, para tokoh masyarakat, wabil akhas tarètan Bapak Haji Mansur sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, para mustami'in, para mustami'at, para hadirin, para hadirat, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, ngèrèng ngawalin pamator kalabân ngatorraghi pojhiyân sokkor dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sè ampon aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tamba'an taufik, tamba'an hidayah, tamba'an pètodhu, tamba'an partolongan, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa hadir neng acara sèyang mangkèn, èngghi ka'dinto acara khol para masyayikh sè ampon adinginè dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ ka'dinto abhâkta'a manfaat, abhâkta'a barokah, abhâkta'a karenna'anèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhiyâ orèng sè salamet sana' potowan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para almarhumin, para masyayikh sè èkholè neng è sèyang mangkèn, èangka'a dârâjhâddhâ, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, èpajembhârâ kobhurrâ, kalabân èatorraghina pamaosan-pamaosan sè saè, malar moghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, ka'dinto bhâsa Indonesia, bhâsa Madhurâ. Madhurâ, saos, Madhurâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè parlo sanget èkabhunga sareng bâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, è dhâlem hadirra bâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka'dinto papangghiyân neng è sèyang mangkèn èngghi ka'dinto aropa'aghi tandhâ bhâghus, tandhâ saè dhâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, akadhi ponapa sè èdhâbuwaghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Idza aradallahu bi abdihi khairan ista'malahu." Qalu, "Kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Qala, "Yuwaffiquhu li amalin salihin qabla mautih." Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, bilâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè kalabân kabulâna dâ' kabhâghusân, maka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngangghuya dâ' kabulâna. Sahabat sè mèreng dhâbu ngangghuya bingong para rabu. Akhèrra sahabat mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Kadhi ponapa artèna èangghuy sareng Ghustè Allah, Ghustè Kanjeng Nabi? Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajâwâb, "Yuwaffiquhu li amalin salihin qabla mautih." Maksoddhâ èangghuy ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èparèngè partolongan è sabellunna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sareng Ghustè Allah, èparèngè è sabellunna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tinggal dhunnya sareng Ghustè Allah, èparèngè taufik, èparèngè partolongan untuk alako kalakowan sè saè. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, è dhâlem hadirra dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka'dinto sadhâjâ, molaè dhâri ghellâ' alèngghi saponapa kasaèyan, saponapa kabhâghusân sè èkaollè. Partama, molaè dhâri tahlil, sholawat, bân samacemma. Ghân duwâ' bisaos, tahlil bân sholawat ka'dinto ampon sanget cokop. Mangkana dhâbuna Ghustè èsebbhuttaghi fi ba'dil atsar, "Anna man qala la ilaha illallah, a'tahullahu minas tsawabi bi adadi kulli kafirin wa kafiratin." Dhâbuna èsebbhuttaghi neng sabâgiyân atsar, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan maos la ilaha illallah, maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè ghânjhârân sabânnya'an orèng sè ta' iman dâ' ka Ghustè Allah, padâ bhâi lakè' atabâ binè'. Ka'dinto sèttong la ilaha illallah, ketika ètarèma sareng Ghustè Allah, maka ghânjhârânna sabânnya'an orèng sè ta' iman dâ' ka Ghustè Allah, padâ bhâi lakè' atabâ binè'. Aponapa ma' saka'dinto dhâbuna ulama, ma' bisa dhân kaulâ ketika maos la ilaha illallah èparèngè ghânjhârân sabânnya'an orèng sè ta' iman dâ' ka Ghustè Allah? Karena dhâbuna ulama, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan maos la ilaha illallah, ka'dinto atha'-kantha'a dhân kaulâ bân panjhennengngan nolak dâ' ka orèng sè adhâbu bâdâ Pangèran salaènna Ghustè Allah. Maka saka'dinto saponapa sè ètolak? Sabânnya'an ka'dinto èparèngè ghânjhârânna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sèttong la ilaha illallah. Sè insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan manabi tadâ' taufik hidayah dhâri Ghustè Allah, ta' sempat hadir dâ' ka'dinto, insyaallah ta' sempat maos la ilaha illallah. Karena bâdâ taufik hidayah dhâri Ghustè Allah, dhân kaulâ èparèngè sempat, èparèngè maos la ilaha illallah, malar moghâ sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', maos sholawat. Sè ka'dimma èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan sallallahu alaihi asyran." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, pasèra orèng, sapa orèng sè maos sholawat sakalèyan dâ' ka sèngko', maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâles 10 rahmat. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, mon jhâ' sakènga sholawat dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè sakalèyan ka'dinto èbâles ajunan Ghustè Kanjeng Nabi langsung. Ta' osa nya'-bânnya' bâlesna, sèttong, maka lebbi dhâri cokop, para. Bâlessan sholawat sè èatorraghi dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pas èbâles langsung sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka ka'dinto lebbi cokop. Lebbi dhâri cokop. Tapè èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sèttong shalawat sè èmaos sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' bhuru ka'dissa'. Sèttong shalawat sè èmaos sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' bhuru ka'dissa', èbâles langsung sareng ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè Ghustè Kanjeng Nabi sè males para rabu, tapè langsung ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon jhâ' sakènga shalawat sè èmaos dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghi' bhuru ka'dinto èbâles sareng Ghustè Allah, èbâles sèttong lebbi dhâri cokop. Tapè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shalawat sè èmaos sareng dhân kaulâ sèttong ka'dinto èbâles sareng Ghustè Allah bânnè sèttong. Tapè saponapa bâlessan dhâri Ghustè Allah? 10. Sèttong shalawat èbâles 10 kabellâsan dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna ulama, ta' osa 10 kabellâsan dhâri Ghustè Allah dâpa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan para rabu. Sèttong kabellâsan dâpa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka cokop èghâbây sango onto' salamet sè na' potowan. Mangkana èsebbhuttaghi sareng Imam An-Nawawi neng sabâgiyân kètabbhèpon, dhimèn èriwayattaghi dhâri ba'dus sufiyah, an ba'dis sufiyah. Bâdâ sabâgiyân ulama sufi adhâbu, ponapa dhâbuna, "Kana li jarun musrifun ala nafsih. Kana li jarun musrifun ala nafsih, la ya'rifu yaumahu min amsihi min ta'ammuqihi fis sukri." Èsebbhuttaghi dhâbuna orèng sufi, ulama sufi, "Kana li jarun," sèngko' andi' tatangghâ. Sè dimma tang tatangghâ ghellâ' musrifun ala nafsih, talanjuk attas abâ'. È dâlem ama'siyat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka talanjuk luar biyasa, para rabu. Èsebbhuttaghi ka dhâri luar biyasa ama'siyat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La ya'rifu yaumahu min amsihi," sampè' ta' onèng arè. Samangkèn arè ponapa, bâri' arè ponapa, lagghu' arè ponapa, ta' onèng. Aponapa? "Min ta'ammuqihi fis sukri," karna bu'-mabu'an. Kalakowanna mabu' malolo. Sampè' ta' onèng arè. Dhâbuna ulama ghellâ', "Kuntu a'idzuhu falam yaqbal, wa amartuhu bit taubati falam yaf'al." Bi' sèngko' marè èsoro atobhât, coma ta' kalako. Bân sèngko' marè èberri'in, marè èmau'idhain, coma ta' ètarèma. Coma ponapa dhâbuna ulama, "Falamma mata ra'aituhu fil manam wa huwa fi arfa'i maqamin." Lah, ketika orèng sè luar biyasa ama'siyadhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika sèdhâ ternyata sareng ulama ghellâ' ètèngalè wa huwa fi arfa'i maqamin. Wa huwa fi arfa'i maqamin, ètèngalè è bâkto, ètèngalè è dâlem mimpèna orèng sè ama'siyadhâ luar biyasa dâ' Ghustè Allah, ternyata bâdâ è kennengngan sè palèng tèngghi, para rabu. "Wa alaihi hullatun min hulalil jannah." Bânnè kor bâdâ è kennengngan sè palèng tèngghi, tapè orèng ghellâ' ka'dissa' ngangghuy pakèyan-pakèyan sowarghâ. Akhèrra ulama ghellâ' nèngalè bingung, èparèksanè sareng ulama, "Bima nilta hadzihil martabata?" Kalabân apa kakè bisa ngaollè pangkat sè tèngghi rèya? Lambâ' kakè è dhunnya ahli ma'siyat, ahli ka'dinto bân samacem. Akhèr èjâwâb sareng orèng sè ahli ma'siyat ka'dinto para rabu. Ponapa jâwâbbhâ? "Na'am, hadartu yauman majlisad dzikri. Fasami'tu al-alimu yaqulu, 'Man shalla 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'a sautahu wajabat lahul jannah.' Farafa'a al-alimu sautahu, farafa'a al-alimu sautahu bis salati 'alan nabi. Wa rafa'tu sauti wa rafa'a al-aqwamu aswatahum." Èsebbhuttaghi sareng orèng sè ahli ma'siyat ghellâ', èngghi dân kaulâ ngaollè dârâjhât tèngghi ka'dinto, è sèttong bâkto dân kaulâ hadir dâ' ka majelis pangajiân. Dân è sèttong bâkto dân kaulâ hadir dâ' ka majelis dzikir. Ternyata dân kaulâ nèngalè orèng sè apidato, nèngalè ulama sè apidato adhâbu. Ponapa dhâbuna? Èsebbhuttaghi dhâbuna, "Man shalla 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'a sautahu wajabat lahul jannah." Orèng sè apidato ka'dinto adhâbu para rabu, sapa orèng sè maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, pas èpakajâ sowarana kalabân maos shalawat ghellâ', wajabat lahul jannah, maka mastè maso' sowarghâ. Saamponna ka'dinto orèng alim ghellâ' pas adhâbu, "Allahumma shalli ala Muhammad." Kalabân sowara sè nyarèng. Hadirin sè è bâbâ ka'dinto ajâwâb para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajâwâb. Ra-ghârâ ajâwâb ka'dinto èsebbhuttaghi, "Faghafarallahu lana, faghafarallahu lana fi dzalikal yaumi jami'an." Ra-ghârâ sèttong jâwâbhân ketika bâdâ ulama apidato, maos shalawat èjâwâb sareng bâbâ sakalèyan, sadhâjâ sè hadir sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora. Bahkan bânnè karo ghun èsapora, èangka' dârâjhât è sabâ' sè palèng tèngghi. Aponapa ma' saka'dinto para rabu, ka'dinto rahmaddhâ Ghustè Allah dâpa' dâ' ka orèng ka'dinto. Ponapa polè sampè' 10 dhâbuna ulama, sèttong rahmat, sèttong kabellasân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâpa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan cokop èbhâkta sango onto' salamet. Ponapa polè sampè' 10 rahmat sè dâpa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana dhâbuna ulama para rabu, "Mahrud dunya, as-salatu 'alan nabi mahrud dunya wal akhirah." Shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, mahar dhunnya, mahar akhèrat. Ponapa maksodda mahar dhunnya, mahar akhèrat? Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika aghâdhuwân ponapa hajat-hajat dhunnya ngèrèng pabânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Aponapa ka'dinto mahar? Karna ka'dinto mahar. Mangkana dhâbuna la, apa napa, "As-salatu 'alan nabi mahrud dunya wal akhirah." Kajhughânan dhân kaulâ aghâdhuwân hajat-hajat akhèrat, ngèrèng pabânnya' shalawat. Aponapa? Karna ka'dinto mahar, para rabu. Aponapa masa ka'dinto? Shalawat ka'dinto para rabu èsebbhuttaghi sareng ulama. Sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, sadhâjâ kalakowan bhâghus ka'dinto mondhut lalampah dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ, ponapa bisaos kalakowan bhâghus sè èkalako dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto kèng ngèrèng lalampa'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Kecuali dhâbuna ulama, shalawat, para rabu. Ketika dhân kaulâ maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ka'dinto dhâbuna ulama langsung dhân kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng dâ' ka lalampanaèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè lalampana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, tapè lalampana ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa sè ampon Ghustè Allah negghassaghi dâlem Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Ghustè Allah, malaèkat-malaèkatta Ghustè Allah ka'dinto ngatorraghi shalawat dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi shalawat, maos shalawat dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, dhâbuna ulama, hakèkaddhâ ngèrèng lalampana ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto onto' shalawat sè ta' bisa èkaollè kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus sè laèn. Tapè mon shalawat langsung ngèrèng lalampana ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto dhân kaulâ èanjurraghi sareng ulama, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èanjurraghi sareng ulama onto' mabânnya' maos shalawat. Saponapa palèng sokon bânnya' ka'dinto para rabu? Èsebbhuttaghi sareng Imam Abu Thalib Al-Makki neng kètabbhèpon Qutul Qulub, palèng sokon maos shalawat èngghi ka'dinto, palèng sokon bânnya' maos shalawat. Bânnya', tapè palèng sokon bânnya'. Saponapa? Èsebbhuttaghi 300. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan manabi bisa ngèrèng jhâ' pakorang dâri 300 è dâlem saarè samalem, maos ngatorraghi shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna ponapa? Kadhi dhâbu sè èadâ', ka'dinto mahrud dunya wal akhirah. Ka'dinto mahar dhunnya, ka'dinto mahar akhèrat. Ta' kèra panjhennengngan nemmo ruwet manabi panjhennengngan istiqomah è dâlem maos shalawat fid dunya wal akhirah. Dhâbuna ulama ka'dinto. Cuman bâdâ sèttong shalawat malè panjhennengngan ngaollè lè-ollè palèman dâri ka'dinto, èsebbhuttaghi sareng Imam Yusuf An-Nabhani è dâlem kètabbhèpon Sa'adatud Darain, bâdâ sèttong shalawat sè manabi èbâca sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto ghânjhârânna ètèkel padâ sareng maos 600.000 sholawat sè laèn. Karna saka'dinto para rabu, paghi' orèng sè palèng semma' sareng ajunan Ghustè Ghâjheng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto sè palèng bânnya' maos sholawadda. Dhâbuna Ghustè Ghâjheng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aqrabukum minni manzilatan au majlisatan, aktsarukum shalatan alayya," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Ghustè Ghâjheng Nabi, "Paghi' sè palèng semma' dhâri sèdhâ kabbhi rèya bân sèngko' neng arè kèyamat, ka'dinto èsebbhuttaghi orèng sè palèng bânnya' maos sholawat ka sèngko'," dhâbuna Ghustè Ghâjheng Nabi. Mala moghâ teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Pon, ka'dinto bâdâ sèttong sholawat. Èsebbhuttaghi sareng Imam Yusuf An-Nabhani neng kètabbhèpon Sa'adatud Darain. Sèttong sholawat manabi èbâca sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan, maka èghânjhâr padâ sareng maos sholawat sè laèn ka'dinto 600.000 kalè, sittami'ati alfi. Ponapa sè èbâca sholawat èsebbhuttaghi? Aponapa bisa ka'dinto? Karna ka'dinto dhâri lowassa ma'nana, bân dhâlemma ma'nana. Èsebbhuttaghi sareng Imam An-Nabhani ka'dinto sè èbâca, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, sholatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, sholatan daimatan bidawami mulkillah." Ka'dinto manabi èbâca sakalèyan èsebbhuttaghi sareng Imam Yusuf An-Nabhani neng kètabbhèpon Sa'adatud Darain, padâ sareng maos sholawat sè laèn 600.000 kalè. Mon panjhennengngan maos du kalè ghu-lagghu, 600.000 kalè kalèyaghi du kalè dhâddhi saponapa? 2 juta 200 èngghi. Mon panjhennengngan pa-istiqomah setiap lastarè asholat, maos sakalèyan bisaos. Mon bisa tambâi du kalè, mon bisa tambâi tello kalè, saponapa bitongnga bânnya'an. Malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghin orèng paghi' sè palèng semma' dâ' ka ajunan Ghustè Ghâjheng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin. Mangkana rabu tadâ' al-wasithah, asra'ul wasithah ilallah wa ilallah illa as-salata ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna ulama, tadâ' sè palèng bânnya' perantara untuk dâpa' dâ' ka Ghustè Allah sè lebbi ceppet kecuali kalabân sholawat. Pon, ka'dinto sè partama. Dhâddhi, jelas, èngghi, hadirra dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka'dinto karna taufik, pertolongan, karna hidayah, pitodu dhâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ èparèngè kasempadhân hadir, sempat maos tahlil, sempat maos sholawat, dhâddhi ka'dinto aropa'aghi sèttong tandhâ saè dhâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer duwâ', acara haul. Parlo èbahas ponapa tojjhuwân dhâri haul ka'dinto para rabu. Èsebbhuttaghi sareng ajunan Ghustè Ghâjheng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhi ponapa karuwedhân orèng sè bâdâ è dhâlem kobhur ketika orèng ka'dinto ta' salamet para rabu. Èsebbhuttaghi sareng ajunan Ghustè Ghâjheng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mal mayyit fil qabri illa kal ghariqil mutaghawwis." Dhâbuna ajunan Ghustè Ghâjheng Nabi, mayyit dhân kaulâ bân panjhennengngan paghi' neng è dhâlem kobhur ka'dinto para rabu. Mayyit sè bâdâ è dhâlem kobhur ka'dinto para rabu, dhâbuna Ghustè Ghâjheng Nabi, "Kal ghariqil mutaghawwis." Padâ bhâreng orèng tasellem, al-mutaghawwis, sè adhântos partolongan. Torè panjhennengngan bâjângaghi samangkèn panjhennengngan berangkat dhâri ka'dinto entar ka Madhurâ, noro' kapal. Èngghi, berangkat dhâri ka'dinto noro' kapal. Dâpa' partengnga'an kapal, dâpa' partengnga'an tasè', jhâu dhâri dâjâ, jhâu dhâri lao', jhâu dhâri tèmor, jhâu dhâri sadhâjâ. Ternyata kapal ka'dinto karem para rabu. Panjhennengngan neng-enneng kadhibi' è dâlem. È tasè', neng-enneng kadhibi' è tasè'. Sèyang malem, coma neggu' dâ' ca-peccana kapal. Ra-kèra rowet bhunten. Jhâu dâri bârâ', jhâu dâri tèmor, jhâu dâri sadhâjâ jhâu. Neng-enneng kadhibi' è tengnga tasè'. Coma neggu' ka ca-peccana kapal. Rowet bhunten. Ka'dinto orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Napa sè ètantos orèng sè bâdâ è tasè' sè karem ka'dissa' para rabu? Partolongan. Pola bâdâ kapal lèbât marèna. Pola bâdâ ka'dinto marèna. Coba dâteng partolongan teppa' rowet luar biasa. Pas dâteng kapal, pas èberri' ebban panjhennengngan, pas ètarèk, èghibâ ka kapal, la kèra senneng bhunten. Karna la tadâ' arebbhân polè, kecuali è tengnga pasè' la mastè matè, kè mon tadâ' partolongan. Ka'dinto kabâdâ'ân orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Dhâbuna ulama para rabu, karna la tadâ' polè conto sè lebbi berrâ' sareng ka'dinto. Sè lebbi rowet sareng ka'dinto kabâdâ'ânna orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Artèna mon jhâ' bâdâ conto sè lebbi rowet polè, bâdâ conto sè lebbi. Karna ponapa? Karna aslina hakèkaddhâ orèng sè bâdâ è dâlem kobhur, dhâbuna ulama, ketika la ta' salamet lebbi rowet sareng ka'dissa'. Sareng orèng sè bâdâ è tengnga tasè' kadhibi' sanantos partolongan ka'dinto lebbi rowet. Ketika bâdâ orèng sè bâdâ è tengnga tasè' ghellâ' rowet, ketika nemmo partolongan ternyata bhunga luar biasa, saka'dinto jhughân orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Mal mayyit fil qabri illa kal ghariqil mutaghawwith yantadhiru da'watan min akhin aw sadiqin aw ummin." Ponapa sè ètantos? Mon orèng karem sè ètantos partolongan, mon orèng sè bâdâ è dâlem kobhur tadâ' laèn sè ètantos para rabu. Du'a dâri orèng sè ghi' odi', dâri èbhu, dâri tatangghâ, dâri bhâlâ, dâri orèng sè ghi' odi'. La, ternyata saamponna sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' odi' ka'dinto èdu'aaghi, ternyata du'a dâpa' dâ' ka ahli kobhur. Ponapa èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi? "Fa idza lahiqathu kana ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Ketika du'a ka'dissa' dâpa' para rabu dâ' ka ahli kobhur, ketika du'a sè èatorraghi dâ' ka ahli kobhur dâpa', ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Du'a pamaosan kulhu, pamaosan tahlil, Yasin bân samacemma sè èatorraghi dâ' ka ahli kobhur, ketika dâpa' lebbi èkasennengngè ètèmbhâng sareng dhunnya bân sè essèna para. Aponapa saka'dinto kèna, è dâlem kobhur nèka ta' parlo ka dhunnya. Sè èkaparlo nèka napa? Du'a pamaosan-pamaosan saè. Lamon dhân kaulâ bân panjhennengngan onèng bahwa karowanna ahli kobhur ketika ta' salamet ka'dinto para rabu luar biasa ngèrèng. Dhân kaulâ bân panjhennengngan untuk adu'aaghi bângaseppo, untuk adu'aaghi bhâlâ tatangghâ bân samacemma, ta' osa ghi' anantos acara hol, ta' osa ghi' anantos acara 1000 arè bân samacemma. Tapè sakoduna dhân kaulâ adu'aaghi rèng seppo dhân kaulâ bân panjhennengngan, adu'aaghi ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto sakoduna setiap lastarè asholat maktubah. Aponapa kèna lakar ka'dinto sè èdantos? Kèna lakar ka'dinto sè èkabhunga sareng ahli kobhur, bânnè sè laèn. Kèna sè laèn la tadâ' ghunana, kecuali ponapa pamaosan-pamaosan sè saè. Ka'dinto keistimewaan ponapa èkaandi' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemurahan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Imam Suyuti adhâbu, èkaandi' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laha ma sa'at wa ma yus'a laha." Laha ma sa'at, sè èkalako dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bhâkal èkaollèya. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Manabi kalakowanna ghellâ' jhubâ', maka sè èkaollèya bhâkal jhubâ'. Manabi kalakowanna ghellâ' bhâghus, maka sè èkaollèya bhâkal bhâghus. Ka'dinto kaistimewaanna ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, laha ma sa'at, sè èkalako dhibi' bhâkal èbhâkta ka dâlem kobhur. Wa ma yus'a laha, bân sè èhadiya'aghi akadhi neng sèyang mangkèn, ka'dinto dâpa' dâ' ka ahli kobhur. Ka'dinto dhâbuna Imam Suyuti, keistimewaan èkaandi' ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè ta' èkaandi' sareng ommat-ommat sè laèn. Ka'dinto sè partama. Dhâddhi, Mangkana mèlana dâri ka'dinto ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ummati ummatun marhumah. Tadkhulu quburuha bi dzunubiha wa takhruju minha la dzunuba 'alaiha." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ummati ummatun marhumah." Tang ommat rè ommat sè èkabellasi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Tadkhulu quburuha bi dzunubiha," maso' ka dâlem kobhur abhâkta dhusa sè bânnya', "wa takhruju minha la dzunuba 'alaiha." Ketika kalowar dâri kobhur, ternyata dhusana tadâ'. Apa-napa maksodda wa bisa saka'dinto èsebbhuttaghi saterrossna sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yumahhatsu bistighfaril mu'minina laha." Èhapus dhusa ghellâ' sabâb istighfarra orèng-orèng mukmin dâ' ka sè orèng sè la sèdhâ. Mangkana èsebbhuttaghi sareng Imam Suyuti. Neng sala sèttong kètabbhâ èngghi ka'dinto Syarhus Sudur fi Halil Mauta wal Qubur. Ponapa sèttong riwayat dâri Ya'qub Al-Ambari èsebbhuttaghi, "Ra'a ba'dus salihina abahu fin naumi." Dhâddhi bâdâ sabâgiyân orèng soleh nèngalè abana è bâkto asarèn. Sè ka'dimma orèng soleh ka'dinto para rabu aghâdhuwân kabiyasaan setiap lastarè asolat matorraghi pamaosan-pamaosan saè dâ' ka bângaseppona. La è bâkto ka'dinto para rabu, orèng sè soleh ghellâ' atinggal, ta' amaos, ta' ponapa, ta' ngatorraghi pamaosan-pamaosan sè saè. Pas saamponna ka'dinto è bâkto asarèn, ra'a abahu fin naum, nèngalè bapa'na, nèngalè abana è bâkto asarèn. Ponapa dhâbuna abana, "Ya bunayya, lima qata'ta hadiyatakum anni?" Eh, tang ana', arapa kakè mè' ambu sè rèm-ngèrèm ka sèngko'? Èparèksanè sareng pottrana ka'dinto, rassana è dâlem mèmpèna, "Ya abata, hal ta'rifu al-amwat hadiyatal ahya?" Eh, Bapa', orèng sè la sèdhâ ka'dinto onèng èngghi dâ' ka rèm-kèrèmma orèng sè ghi' odi'? Èjâwâb sareng bapa'na ghellâ' sè la sèdhâ, "Ya bunayya, laulal ahya lahalakatil amwat." Eh, Cong, eh, Na', mon jhâ' sènga' bânnè orèng sè ghi' odi', maka mayyit kabbhi sè la bâdâ rè kabânnya'an calaka', Cong. Aponapa mon saka'dinto, Prabu? Karna kabânnya'an dâri dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto kabânnya'an sèdhâ ama'siyat ka Ghustè Allah, ta' sempat atobât. Mon tadâ' rèm-kèrèm dâri orèng sè ghi' odi', mastè calaka' manabi ta' sapora. Kan èsebbhuttaghi sareng ka'dinto, sareng abana è dâlem mèmpèna, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Cong, mon jhâ' bânnè orèng sè ghi' odi', orèng sè la sèdhâ rèya bânnya'an calaka', Cong. Mangkana Imam Sufyan Ats-Tsauri adhâbu, "Al-amwat ahwaju ila du'a'i minal ahya ilal akli wasyurbi." Orèng sè la sèdhâ ka'dinto lebbi bhuto dâ' ka du'a ètèmbhâng orèng sè ghi' odi' ka'dinto bhutona dâ' ka dhâ'ârân bân ènoman. Karna orèng sè la sèdhâ mon ta' salamet nèka luar biyasa, para rabu. Mèlana èsebbhuttaghi lebbi bhuto dâ' ka ènoman ètèmbhâng bhutona orèng sè ghi' odi' dâ' ka dhâ'ârân bhâreng ènoman. Pon ka'dinto sè partama. La ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan enga' dâ' ka bângaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon sèdhâ. Dâ' bhâlâ tatangghâ, dâ' bhâlâ tatangghâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon sèdhâ. Saèngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan adu'aaghi, dhân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèmmaghi pamaosan-pamaosan sè saè, kèngè'è, ka'dinto sèttong tandhâ dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandhâ ponapa dhâbuna ulama? Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad neng sabâgiyân kètabbhèpon adhâbu, "Al-birru salaf." Kabhâghusân ka'dinto aropa'aghi otang, para rabu. Ketika dhân kaulâ panjhennengngan onèng otang èngghi. Otang wajib bâjâr ponapa bhunten? Mastè èbâjâr èngghi. Otang mastè èbâjâr. La ketika Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad adhâbu, "Al-birru salaf," kabhâghusân ka'dinto otang. Berarti kabhâghusân aropa'aghi otang, berarti kabhâghusân ghellâ' kodhu bâjâr. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ta' adu'aaghi bângaseppo-bângaseppo, ta' adu'aaghi tatangghâ bân samacemma, artèna dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' maotang. Ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' maotang, ra-kèra bâdâ sè nyerra'a bhunten? Ta' Ta' kèra bâdâ orèng nyerra. Karna dân kaulâ bân panjhennengngan ta' aberri' otang. Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn èkaloppaè dâ' ka bângaseppo, èkaloppaè dâ' ka bhâlâ tatangghâ sè adu'aaghi, jhâ' ngarep paghi' bâdâ sè adu'aaghi, para rabu. Karna panjhennengngan ta' aberri' otang. Ngèrèng, panjhennengngan samangkèn nèka mon ghi' bisa aberri' otang, pabânnya' aberri' otang. Ma'lè ponapa? Ma'lè bâdâ sè nyerraè. Kadhi dhâbuna Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Al-birru salaf." Atau èsebbhuttaghi, "Man khadama khudima." Orèng sè aladhinin mastè èladhinin. Orèng sè adu'aaghi mastè èdu'aaghi. "Al-jaza' min jinsil amal," dhâbuna ulama. Dhâddhi bâlessanna tergantung dâri amal. In syarron fa khairun, in syarron fa syarrun, in khairon fa khairun. Ka'dinto, mon amalla bhâghus, maka bâlessanna bhâkal bhâghus. Mon amalla jhubâ', maka bâlessanna bhâkal jhubâ'. Ngèrèng, ngèrèng. Dân kaulâ bân panjhennengngan manabi onèng ka'dinto bânnya' adu'aaghi bângaseppo, ghuru bân samacemma sè ampon adhingènè dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ka'dinto manabi mayyit sè èdu'aaghi sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ aropa'aghi orèng sè ta' salamet. Tapè ketika mayyit, oh, jhâ' nèka orèng soleh, kèyaè la ta' bhuto ka du'a, bhunten, para rabu. La pasolè'an kadhi ponapa bisa saos orèng. Mangkana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Innallaha la yarfa'u ad-darajata lil 'abdis shalih fil jannah." Faqala, "Ya Rabbi, min aina li hadha?" Qala, "Bistighfari waladika laka." Èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngangka'a dârâjhâddhâ orèng-orèng sè soleh è dâlem sowarghâ. La, ketika dârâjhâddhâ orèng-orèng sè soleh èangka' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem sowarghâ, para rabu, orèng soleh ghellâ' takerjhât. "Min aina li hadha? Ya Rabbi, min aina li hadha?" Dhu, Ghustè Allah, dâri ka'dimma amal-amal sè tèngghi ka'dinto? Dâri ka'dimma dârâjhât-dârâjhât sè tèngghi ka'dinto? Èjâwâb sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bistighfari waladika laka." Arèya kakè tao, yâ. Dârâjhât sè tèngghi, pangkat sè tèngghi è sowarghâ, sè kakè ta' alako rèya ma' bisa ollè dârâjhât tèngghi. Takerjhât, para rabu. Èparèksa'aghi arapa kakè bisa ollè dârâjhât tèngghi. Arèya na' potona kakè ta' bu-ambu sè mènta'aghi sapora dâ' ka kakè, dhâbuna Ghustè Allah. Dhâddhi, saponapa abi mayyit, ketika pamaosan-pamaosan saè, istighfar, du'a èatorraghi, mastè manfaat. Imma èpabebas dâri karoweddhânna, imma èangka' dârâjhâddhâ, malar moghâ saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma amin. Terros èngghi. Terros manabi bhunten. Dân kaulâ nèser sè ta' ngartè bhâsa Madhurâ ka'dinto. Karna dân kaulâ bhâsa Indonesia ta' patè onèng jhughân. Manabi dân kaulâ ngangghuy bhâsa Indonesia, sè rèng Madhurâ, sè rèng, èngghi sè orèng sè pènter bhâsa Indonesia ta' kèra paham, napa polè sè orèng Madhurâ. Terros èngghi. Dhâddhi ka'dinto sè partama. Bâdâ sèttong riwayat dâri Imam Al-Baihaqi sè riwayattaghi dâri Asma binti Yazid, dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èsebbhuttaghi, "Idza jama'allahu al-awwalina wal akhirina, faja'a munadin yunadi, yasma'u sautahu jami'ul khalaiq." Èsebbhuttaghi paghi' ketika Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mapolong dâ' ka sadhâjâ ommat, molaè dâri partama sampè' terakhir, èsebbhuttaghi, "Faja'a munadin yunadi," maka dâteng tokang panggil, para rabu. Neng è ka'dinto sadhâjâ èpakompol, tamaso' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi yaumaz ziham, arè sè palèng sella' luar biasa. Panjhennengngan ta' bisa abâjângaghi kadhi ponapa sella'na. Ka'dinto èdhâbuwâghi sareng ulama, "Al-qadamu ala alfi qadamin." Sakodhuna biyasana kennengngan nèka èteddhâ' soko sèttong ka dhârin sella'. Kennengngan sè èteddhâ' soko sèttong ka'dinto èteddhâ' 1000 soko. Kadhi ponapa ruwedda, kadhi ponapa sella'na? Sella'an bi' po-sapo, nèng po-sapo lèntè panjhennengngan. Ka'dissa' èghulung, èpapolong, ghi' bâdâ kennengnganna, lakaran la kennengnganna. Ka'dinto paghi' ketika Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mapolong al-awwalina wal akhirin. Ka'dinto sakèng sella'an al-qadamu ala alfi qadamin. Sè biyasana kennengngan ètongko' sèttong soko, ka'dinto ètongko' 1000 soko, para rabu. Luar biasa, para rabu. Yauma tublas sarair. Nèng ka'dinto sadhâjâ rahasia-rahasia sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka'. Yauma la tahina manas. Nèng ka'dinto tadâ' pembelaan kecuali pembelaanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banin illa man atallaha biqalbin salim. Illa man atallaha biqalbin salim. Nèng ka'dinto, sè ka'dimma arta, sè ka'dimma na' poto, ta' bisa aberri' manfaat kecuali orèng sè abhâkta ngadhep dâ' Ghustè Allah kalabân atè sè salamet, para rabu. Ka'dinto sè ruwet luar biasa. Èdhâbuwâghi sareng ulama, yaumaz ziham, arè sè palèng sella'. Faja'a munadin yunadi. Bâdâ tokang panggil. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngutus tokang panggil. Ponapa sè èsebbhuttaghi sareng tokang panggil ka'dinto? Manil aula. Ponapa sè èsebbhuttaghi? Ja'a munadin yunadi yasma'u al-khalaiqu. Yasma'u bi sautihi al-khalaiqu. Dâteng tokang panggil, para rabu, manggil. Sadhâjâ makhluk mèreng dâ' ka sowarana. Ponapa sè èdhâbuwâghi sareng tokang panggil ghellâ' ka'dinto? Èdhâbuwâghi, "Manil aula bil karam al-yaum liyaqum." Ayo, satèya rèya arè sè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè palèng molja saongghuna bhâkal èpamanjhânga, bhâkal èpanggila. Orèng sè palèng molja saongghuna paghi' neng arè kiamat. Mon samangkèn ta' onèng, para rabu, ponapa sè è attas ka'dinto sè molja, ponapa sè è bâbâ ta' onèng. Mèlana Sayyidina Uwais Al-Qarani ka'dinto, para rabu, sèttong bâkto coma alomampa è jhâlân. Saamponna alomampa nyarè dhâ'ârân, nyarè dhâ'ârân ternyata bâdâ patè' luar biasa, amonyè, amonyè, amonyè luar biasa. Sareng Sayyidina Uwais Al-Qarani èkoca', "Eh, ghilâ'. Kul mimma yalik, wa la tu'dini. Akulu mimma yalini wa la u'dika." Eh, patè', maèla kakè jhâ' amonyè malolo. Aèla kakan apa sè bâdâ è seddi'na kakè. Engko' ya' ngakan apa sè bâdâ è tang seddi'. Kakè jhâ' nyakè'è ka sèngko', engko' ta' nyakè'è ka kakè. Aponapa? Karna engko' bân kakè padâ ta' temmo sapa sè lebbi molja, dhâbuna Uwais Al-Qarani. Ka'dinto sala sèttong wali min auliyaillah. Sala sèttong orèng wali dâri pan-saponapan walina Ghustè Allah. Sala sèttong kekasih dâri pan-saponapan kekasihna Ghustè Allah sè sanget molja. Saamponna ka'dinto, para rabu, mayu, dhâbuna Sayyidina Uwais Al-Qarani, "Mon satèya padâ ta' temmo, sapa sè lebbi molja, apa sèngko' apa kakè? Tapè mon dhâggi' neng arè kiamat, ternyata sèngko' bisa lèbât ètètè, sèngko' maso' ka sowarghâ, maka engko' tanto lebbi molja ètèmbhâng kakè patè'." Èsebbhuttaghi, kèng tapè ketika sèngko' lèbât ètètè, ta' bisa dâpa' ka sowarghâ, sèngko' ghâggâr, tanto sèngko' lebbi èna' ètèmbhâng kakè, karna kakè ta' maso' naraka. Sèngko' sè maso' naraka. Maka sèngko' sè lebbi èna'. Ka'dinto dhâbuna pasèra? Wali min auliyaillah, sala sèttong dâri kekasih-kekasihna Ghustè Allah. Ta' bisa, para rabu, nantowaghi pasèra sè lebbi molja. Sanapa bânnya' orèng sè aghâdhuwân pangkat neng Bani Isra'il, saponapa bânnya' orèng sè aghâdhuwân kawaliyan, bahkan bâdâ dâri sala sèttongnga ketika ajhenneng ka aras tembus, para rabu. Tapè wal iyadzubillah, sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasèdhâ ta' abhâkta iman. Dhâddhi ta' bisa, mangkana Imam Ghazali adhâbu, tadâ' sè lebbi patot èkaruwèdhin ètèmbhâng parkara sè sèttong ka'dinto. Ponapa? Ponapa dhâbuna Imam Ghazali? Al-ghammu, al-ghammu, ghammul, ghammu, ponapa èsebbhuttaghi? Ghammul iman an tuslab. Tadâ' sè lebbi karuwèt, sè lebbi patot èkaruwèdhi, dhâbuna Imam Ghazali, kecuali ketika dhân kaulâ ruwet, tako' iman sè bâdâ è dhân kaulâ bân panjhennengngan ècabut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto dhâbuna Imam Ghazali sè patot lebbi èkaruwèdhin. Tadâ' sè laènna patot untuk èkaruwèdhin kecuali sèttong parkara ka'dinto. Pon, ka'dinto ajunan, ponapa èsebbhuttaghi? Ja'a munadin yunadi. Èpanggil, "Manil aula bil karom?" Ayo, satèya rèya pamennang sè saongghuna. Satèya rèya orèng sè palèng molja sè saongghuna. Èpanggil, ternyata pasèra sè èpanggil kaadâ'? Sè èpanggil kaadâ' èsebbhuttaghi, "Ainal ladzina kanu la tulhihim tijaratun wala bai'un, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah liyakun." Èsebbhut sareng tokang panggil ghellâ', "È dimma orèng lambâ' rowa? È dimma orèng lambâ' rowa sè adhâghâng, sè ajhuwâl bellè, tapè dhâghângnga, jhuwâl bellina ta' maloppa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Orèng sè è sar-pasar para rabu sè èpanggil, sè ajhuwâl bellè, sè adhâghâng, tapè bhâghângnga ta' maloppa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, ketika Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar ajhâlân è pasar para rabu, marra bis-suq, falamma uqimatis shalah, ternyata ketika sholat ampon èkomat para rabu, fa aghlaqu hawanitahum, orèng-orèng sè è pasar kabbhi ka'dissa' padâ notop dâ' ka tokona. Ketika ngèdhing, ponapa? Ngèdhing komat, sadhâjâ tokona ètotop. Fadakhalu al-masjida, langsung berka' maso' ka dâlem masjid. Abdullah bin Umar nèngalè ka'dinto langsung adhâbu, "Fihim nazalat, la tulhihim tijaratun, rijalun la tulhihim tijaratun, wala bai'un an dzikrillah." La, rèya, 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 arèya orèng sè è sar-pasar, rè. Orèng sè dhâghângnga ta' maloppa dâ' ka Ghustè Allah, jhuwâl bellina ta' maloppa dâ' ka Ghustè Allah, ketika bâdâ sholat langsung berka' maso' ka dâlem masjid. Bhunten, dhân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem Islam ta' larang para rabu adhâghâng ngèrèng adhâghâng, jhuwâl bellè ngèrèng jhuwâl bellè, alako ngèrèng alako. Coma sènga' kalakowanna, dhâghângnga, jhuwâl bellina, jhâ' maloppa dâ' ka Ghustè, sampè' maloppa dâ' ka Ghustè Allah. Maka neng ayat laèn, ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." He, orèng-orèng sè iman, la tulhikum, sènga' jhâ' sampè' maloppa dâ' ka emba'an kabbhi, amwalukum, arta-arta emba'an kabbhi, wala auladukum, jhâ' sampè' maloppa dâ' ka emba'an kabbhi, ana'-ana' emba'an kabbhi, an dzikrillah, dâri enga' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' aponapa dhân kaulâ ngèrèng alako, ta' aponapa dhân kaulâ ngèrèng ponapa adhâghâng, ajhuwâl bellè, coma ngèrèng dhâghângan jhuwâl bellè sadhâjâ jhâ' sampè' maloppa dâ' ka Ghustè Allah. Saèngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan paghi' èpanggil tamaso' orèng sè mennang. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', èpanggil polè sareng munadi, èpanggil polè, "Ainal ladzina kanu yahmadunallah fis sarra wad dharra." He, ayu, è dimma lambâ' sè ghi' è dhunnya orèng sè salalu asokkor dâ' ka Ghustè Allah, sè salalu amojhi dâ' ka Ghustè Allah, è dâlem kabâdâ'ân seddhi, è dâlem kabâdâ'ân bhunga? Èpanggil. Sè partama èpanggil orèng sè dhâghângnga kalakowanna ta' maloppa dâ' ka Ghustè Allah, èsebbhuttaghi terrosanna hadissa, "Liyakum," untuk jâgâ, ternyata jâgâ. "Wa hum qalilun." Ternyata pamennang sè partama ka'dinto sakonè'. Pasèra? Orèng sè adhâghâng, orèng sè ako-lako. Saponapa bânnya' orèng sè adhâghâng, orèng sè ako-lako. Tapè ketika èpanggil sareng Ghustè Allah, sè jâgâ sakonè'. Sè nomer duwâ' èpanggil polè sareng Ghustè Allah. Pasèra napa? "Ainal ladzina yahmadunallah fis sarra wad dharra." Dimma orèng-orèng lambâ' sè salalu amojhi dâ' ka Ghustè Allah, sè salalu asokkor dâ' ka Ghustè Allah, è dâlem kabâdâ'ân sossa, è dâlem kabâdâ'ân bhunga, asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ponapa polè sossa para bhunga kadhâng èkaloppaè jhâ' sokkor ka Ghustè Allah. Mangkana dhimèn èsebbhuttaghi sèttong carèta para rabu. Bâdâ orèng tanèngnga tadâ', sokona tadâ', sala tanèngnga tadâ', sokona tadâ', orèng ghellâ' ghi' kennèng judhâng. Samponna ka'dinto bâdâ orèng alèm ajhâlân, pas mèreng dâ' ka orèng sè ju'-toju', sè tadâ' sokona, sè tadâ' tanangnga, sè èkennèng judhâng. Dân kaulâ, alhamdulillah, èdhâddhiyâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân samporna. Ka'dinto èdhâddhiyâghi tadâ' sokon, tadâ' tanangnga. Ternyata orèng sè tadâ' sokona, sè tadâ' tanangnga, sè èpangghi judhâng ghellâ', èkèdhing sareng orèng alèm ghellâ' ka'dinto adhâbu kadhi ponapa? "Alhamdulillah ala hadhihi ni'mah. Alhamdulillah ala hadhihi ni'mah." Amojhi asokkor dâ' Ghustè Allah atas nikmat sè èparèngaghi dâ' ka dân kaulâ samangkèn. Orèng alèm sè lèbât takerjhât para bu entar. "Ya hadha ayyun ni'mah indak?" Apa sè bâdâ, nikmat sè bâdâ è kakè? Kakè tadâ' tanangnga, kakè tadâ' sokona, kakè kennèng panyakèt judhâng. "Ayyun ni'mah indak?" Nikmat apa sè bâdâ è kakè? Akhèrra para rabu orèng ghellâ' ajâwâb, "Alhamdulillahilladzi abqa lisani li adzkurah." Dân kaulâ sokkor ka Ghustè Allah, sè lèsan dân kaulâ ghi' èpakarè saèngghâ dân kaulâ bisa asokkor dâ' ka Ghustè Allah, bisa adzikkèr dâ' ka Ghustè Allah. "Walhamdulillahilladzi abqa qalbi." Dân kaulâ asokkor dâ' ka Ghustè Allah, sè Ghustè Allah ghi' macekka' atè dân kaulâ saèngghâ dân kaulâ bisa iman dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto orèng sè la tadâ' tanangnga, ka'dinto orèng sè la tadâ' sokona, ghi' kennèng judhâng, asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ sè sehat, èparèngè sadhâjâ sareng Ghustè Allah, kalabân tanpa mènta èkaloppaè kadhâng sè asokkor para rabu. Ternyata ketika ka'dinto èpanggil, "Yaqumuna wa hum qalilun," sakonè' jhughân. Ternyata pemenang sè nomer 2 ka'dinto sakonè'. Artèna ponapa? Bânnya' orèng ta' asokkor è dâlem kabâdâ'ân bhunga bân è dâlem kabâdâ'ân senneng. Èpanggil sè terakhir, sè nomer 3, sè terakhir nomer 3. "Ainal ladzina tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'unallaha khaufan wa tama'a." Èsebbhuttaghi sareng Ghustè Allah, èsebbhuttaghi sareng monadi ghellâ', è dimma lambâ' sè ghi' bâdâ è dhunnya, tatajafa junubuhum, sè lambung èpajhâu dâri tempat tèdungnga. Lambung èpajhâu dâri tempat tèdungnga, adu'a ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân rassa tako' bân penno pangarep para rabu. Ka'dinto sè èpanggil. "Ainal ladzina tatajafa junubuhum 'anil madaji'." Ka'dinto dhâbu ulama, orèng sè jâgâ malem para rabu. Èpanggil orèng sè jâgâ malem sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ wa hum qalilun. Ternyata sakonè' sadhâjâ. Sè nomer 3 sadhâjâ ka'dinto pamennang paghi' neng arè kiamat, sakonè' ta' bânnya' para rabu. Pon, saamponna ka'dinto nèka maso', sè pamennang ghellâ' èpakon maso' sareng Ghustè Allah ka sowarghâ tanpa èhisab. Sè salaènna ghi' èhisab sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ teppa' dâ' ka bâdân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto mèlana para rabu ngèrèng acara haul ka'dinto sè partama. Ponapa malar moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân amal bhâghus dâ' ka bâdân kaulâ bân panjhennengngan. Sè nomer 2, para almarhum sè èhaulè moghâ èangka'a dârâjhâddhâ kalabân pamaosan-pamaosan sè saè. Ponapa èangka'a dârâjhâddhâ, èpajembhârâ kobhurna. Amin, Allahumma amin. Sè nomer 3, ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan alako ta' ponapa alako, kèng kalakowanna jhâ' sampè' maloppa dâ' ka Ghustè Allah. Karna saèngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan paghi' èpadhâddhiyâ orèng sè mennang, sè èpanggil sareng Ghustè Allah kalabân panggilan khusus. Amin, Allahumma amin. Sè nomer 2, ngèrèng dân kaulâ jhâ' sempat loppa, napa jhâ' sampè' loppa è dâlem asokkor dâ' Ghustè Allah, è dâlem kabâdâ'ân kadhi ponapa bisaos, kabâdâ'ân sossa, kabâdâ'ân senneng, ngèrèng sempataghi asokkor enga' dâ' Ghustè Allah, saèngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan paghi' èpadhâddhiyâ orèng sè mennang, sè èpanggil sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè terakhir, ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sempataghi asolat malem. Dhâbuna ulama, "Walau rak'atain qoblal fajri." Sanajjân dua raka'at è sabellunna fajar. Ka'dinto sè mu'tamad, tapè sabâgiyân ulama adhâbu, "Tatajafa junubuhum 'anil madaji'," ka'dinto bainal maghrib wal isya. Dhâddhi ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan, mon ta' bisa jâgâ malem, ngèrèng ngala' mondhut sè nomer duwâ'. È antara maghrib bân isya ka'dinto ngèrèng HP-na sabâ', ngèrèng TV-na patè'èn, khusussaghi untuk aibâdâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan paghi' èpanggil sebagai orèng sè mennang neng è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpamaso' dâ' ka sowarghâèpon. Amin, Allahumma amin. Para rabu, saka'dinto pamator, korang lebbi nyo'on sapora. Akhirul kalam, hadani Allah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wal afwa minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.